also in attendance. This year's global theme is Uniting with Youth Against Corruption, Shaping Tomorrow's Integrity, emphasizing the crucial role of young people in combating corruption and building a future of integrity, transparency and accountability in their communities. SCB Acting Director General Gabriel Chembezi says the fight against corruption is not only about protecting resources, but also safeguarding human dignity. The United Nations set aside the 9th of December every year as the International Anti-Corruption Day to raise awareness about the dangers of corruption and promote collective action against it. The Malawi-Mozambique Power Interconnection Project will be completed in February next year, with an additional 50 megawatts to be supplied to the national power grid. Minister of Energy, Jean Matanga, announced this at the end of her tour of the project site on the Malawi side at Pombeya in Balaga. Chisomo Break reports. The project is connecting the electricity transmission systems of Malawi and Mozambique, enabling the two nations to trade power within the Southern Africa power pool. Matanga points out that adding 50 megawatts to the national grid means the country will have a more stable power supply for domestic and industrial use, thereby minimizing impromptu power outages. We're making very good progress towards completion of the project. The project has been running for some time, but we've just got a very small fraction remaining, and I'm sure we are within our timelines because we are expecting to add about 50 megawatts to the grid from this project come this February. And I must say I'm impressed, and I'm assured that indeed we're going to finish as planned. The Energy Minister further dismisses fear that the project will be a financial burden to Malawi, noting that the demand for stable power in the country far outweighs the cost. One important sector within the government, for us to be talking of industry, we need to make sure that we provide enough energy. So I'll make sure, together with the Ministry of Finance and Reserve Bank, that they make available the finances that are required for us to pay for the power. I've already gotten assurance from the Minister of Finance that he will prioritize payments towards this project. ESCOM Acting Chief Executive Officer Sinos Mariano paints a picture of the project this far. On the Malawi side, we extended Pombeya substation. We are at 99%. We are remaining with the advanced shunt reactor, variable shunt reactor, and we have done 74 kilometers of towers and stringing, which represents around 99%. On the Mozambican side, they are at 98%. The Matambo substation is done, about 100%. And the line, on the line, they are remaining with two towers that are connecting Zambezi River. It's about 1.8 kilometers connecting Zambezi River. So they are remaining the two towers to finalize. The integration will make Malawi the newest SADC member to connect its power network to the regional system. Chisomo Break, MBC, Balaga. In a related development, government has expressed strong support for independent power producers, IPPs, recognizing their crucial role in addressing the nation's energy crisis. And our reporter, Austin Kachpeya, joins us live to shed more light. Welcome, Austin. Thank you. Maybe the first question would be, what are independent power players? Independent power producers, they produce electricity. It's like they feed to the national grid. They kind of complementing government's effort, showing that people have access to energy. So they have a power plant, and they're in the particular area where they provide electricity. ESCOM buys
electricity from them. So government has put a deliberate policy to show that we've got investors who can come in Malawi, putting the power plant so that they can provide power to the communities. So how do they operate? Do they engage government or do they sell the electricity directly to customers? What happens in between? They engage government, but through ESCOM as a single buyer. So, for example, yesterday, Minister of Energy visited Mulanje Hydro Power just to appreciate what they do and also encourage them to do more, especially, these players, they help to reduce load shedding. And if any country wants to prosper or to develop, they need heavy energy or to feed to the manufacturing industries. So this can also help greatly in our economic activities. All right. So maybe what are some of the issues that these players are actually facing in the course of carrying out their work? You visited Mulanje yesterday. Maybe what are some of the issues that they highlighted? Yeah, Mulanje Power Limited is facing a lot of challenges. Siltation, deforestation, which has affected the generation of electricity. So, and again, the shortage of forex that has also hit them because they can't buy spares. So the Minister of Energy, Jean Matanga, assured them that government will do all it can to ensure that they have forex so that to minimize the challenges that they're currently facing so that they can produce a lot of energy and the country become even productive. Productivity should also be there so that Malawi can also start exporting more outside the country. Maybe how important is it for Malawi to have many independent power players that can be selling electricity to ESCOM? Maybe how important would it be for Malawi to have more investment in that sector? You know what? For the industries to thrive, there's need to have energy. They can produce more that they can export. In Malawi, currently we're facing with shortage of forex. So if Malawi starts exporting more, we can have forex and thereby also improve our livelihoods here in Malawi. Things can change, a lot of employment. So, there's need indeed to have these players. We have got GSM. GSM is a solar plant in Salima. They're also trying to complement ESCOM and government to have more energy. All right. Thank you so much for joining us, Austin. Thanks so much, Everest. Thank you. So that is Austin Kashbea, our reporter here at Embassy, giving us an update on electricity, more especially on the independent power producers. Now, moving on, Malawi Broadcasting Corporation Embassy Acting Director General Moses Chiwoni says government intends to transform the national broadcaster to cover issues that will inspire Malawians. Chiwoni said this after the European Union Election Observer Mission presented a report on the performance of Embassy during the election period. He explains. They have given us a report and with their recommendations that MBC and as well as the government of Malawi has to look into in order to ensure that MBC is indeed truly a national broadcaster. Mm-hmm. In a nutshell, what's in the report? The report basically just outlines how MBC was according airtime to the political parties and is identifying the areas where maybe there were challenges in terms of that coverage, and they have provided recommendations on how going forward MBC can be able to improve in terms of covering elections. So this also goes hand in hand with what the current administration is advocating, that MPC should be transformed to be a truly national broadcaster.
Journalists have been urged to report on issues that offer solutions and inspire progress. The Minister of Information and Digitalization, Shadrack Namalomba, made the remarks during an interface with the Central Region District Information Officers. More in this report by Jinsisi Moyo. The interface session brought together community and regional radio stations to share challenges and explore ways of improving radio communication in rural areas. Participants took turns to air their concerns, which included sustainability, funding, and transport challenges. In his response, the Minister of Information, Shadrack Namalomba, assured the gathering that the government has the welfare of broadcasters at heart. He later made a symbolic handover of motorcycles, which through the Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, will be distributed to community-based broadcasters to ease mobility challenges. The minister also emphasized the importance of positive news gathering, which he described as a pillar of national development. What we write, what we say, has got serious implications. It can break this country, it can also make this country. We can actually attract donors to come here, we can actually attract investors to come here, or we can chase them away. So it is very important that we report positively. Yes, there will be challenges, there will be problems. You are going to highlight them, but quickly provide solutions. Research in what other countries have addressed such kind of problems and provide those solutions. Share with the nation. That is most important. We are all marketers. We are not just community broadcasters or regional broadcasters. We are marketing. We are marketers for the nation. In her remarks, Acting Director General of MACRA, Mphatso Phiri, described broadcasters as key stakeholders, adding that the authority remains committed to ensuring they operate in a conducive environment. It is basically an opportunity for us to come together and see how we're going to work together moving forward, what challenges are there and how we can address them together, both as the radios, us as a regulator, as well as the minister himself and the ministry. One of the participants, Jones Banda from Kasungu Community Radio, applauded the government for its swift response in addressing mobility challenges faced by community radio reporters. Also very excited that we have been given a donation of a motorbike. It will go a very long way in supporting our task in the communities that we are serving. We had challenges of transportation. I think this is going to ease most of our challenges. So we're very grateful to the ministry and to MACRA for this timely donation that we have been given. Later, the minister also held an interface meeting with district information officers who presented various challenges affecting their operations in their respective districts. The minister is conducting a series of meetings with media personnel as part of efforts to enhance quality of output in the industry. Jinsisi Moyo, MBC News, Doha. This is MBC News, and you are with me, Abale Chingambe. A reminder of our top stories. Malawi joins the global community in commemorating the International Anti-Corruption Day. The Malawi-Mozambique Power Interconnection Project is expected to be complete early next year. And Malawi's rising demand for fruits signals a potential lucrative fruit industry. Welcome back. Lack of enough funding from government in the past 3 years is one of the contributing factors that has stalled road rehabilitation and construction in the country. Director of Maintenance at the Roads Authority made the remarks when Minister of Transport Feston Kauba toured some earth roads in Zomba to appreciate challenges facing road users. Charles Bensolo reports. During the tour, the minister visited the 7 miles Namadidi via Zomba Central Hospital Road to Changalume Barracks. Minister Feston Kaupa also toured the Maira Road, which proceeds to Chingale up to Machinga. District Commissioner for Zomba, Renegade Chavula, expressed worry over some roads which have stalled for a long time due to inadequate funding.
Chavula said the development has affected the health service delivery as well as economic activities in the district. The major challenge is mobility. Most roads are not passable. Because of the bad road, there is a clinic which you have seen. So it's difficult when there is an emergency. The second challenge or the effect which we've suffered is loss of business to our farmers. Commenting on the matter, Director of Maintenance at the Roads Authority, Flora Hawia, said the organization stopped receiving enough funding from government some 3 years ago, hence the delay. As maintenance, we use fuel levy. So with the absence of fuel levy, we are not able to implement some projects. So for the past 2-3 years, we've had challenges to maintain our roads because of lack of funding. In response, Minister of Transport Feston Kaupa, who is also Member of Parliament for Zomba Changalume, said government will source funding for the construction and rehabilitation of roads in the district and the country as a whole. Upon being appointed Minister of Transport and Public Works, I should start appreciating these problems that are here and seriously consider what remedial measures we need to undertake in order to correct some of the statuses of the roads that we have in this constituency. Minister of Transport and Public Works is in discussion with the Minister of Finance to mobilize resources so that we can continue with the projects that stopped. During the tour, the minister was accompanied by Zomba District Council officials and delegates from the Roads Authority, as well as Senior Chief Mlumbe of Zomba, who expressed delight with the minister's visit. Charles Pensulo, MPC News, Zomba. Malawi needs to invest in long-term fruit farming to reduce reliance on imports to match rising demand. The Farmers Union of Malawi and the Youth Agripreneurs Network are calling for increased investment in long-term fruit farming, warning the country is losing major economic opportunities by relying on imports. Malawi imports fruits such as bananas, apples, oranges, tangerines and watermelons. More in this report by Sheila Kazambiza. According to data, Malawi produced about 3.9 million tons of fruit in 2023, the highest level recorded. Production of key high-value fruits such as citrus, bananas and watermelons, however, remain low. Citrus fruits output, for instance, stood at around 238,000 tons in 2022, far below domestic demand, forcing the country to continue importing from neighboring countries. To reverse this trend, Youth Agripreneur Network was formed to equip young farmers with practical skills, innovation and market access. During a learn and share session at Hope Mac Farms in Mitundu, citrus grower Noah Kafera said fruit farming must be treated as a strategic investment, not just a subsistence activity. The biggest challenge lies that most of the horticultural crops requires intensive management, and also the initial capital, it has to be a bit high. So that's maybe most of the young farmers are lagging behind. More importantly, the other bigger challenge is about the technical expertise. So they don't know how to produce, how to do it, even if they have got the inspiration. So if a lot of youth can be incorporated in the such kind of grouping like Yani, they can learn a lot, be inspired, and be paired with fellow young people who are into various value chains. The Farmers Union of Malawi says it is supporting the shift through programs designed to help young people venture into long-term farming for both local consumption and export. Sangaye Mwegausiwa of the union says without deliberate investment, Malawi risks remaining tapped in an import-dependent circle. To promote the youth venturing into agriculture as one way of creating job opportunities for these youth. Promoting diversification of farming. So as they are doing the long-term interventions, they should also do the short-term ones so that they should do supply them with finance in the short term. With demand rising and the country relying on imports to fill the gap, analysts say fruit farming presents a clear opportunity to build a resilient value chain that creates jobs, improve nutrition, and end the country export income. Further delay means the country will continue losing economic value to regional competitors.
Organizations are calling for stronger enforcement of the 2024 Persons with Disabilities Act, particularly the requirement that at least 5% of employees in every established institution should be persons with disabilities. The organization's Panopa project, led by Wallach, HRWGDM and Janet, say they have produced a position paper outlining major gaps that must be addressed. Trinity Kapantengo reports. In 2024, the government of Malawi passed the Persons with Disabilities Act, which repealed the Disability Act of 2012 and the Handicapped Persons Act of 1971. However, advocates say that despite this significant milestone, a gap remains between policy commitments and lived reality, leading to persistent discrimination, exclusion, and social marginalization on the ground. Executive Director for Human Rights for Women and Girls with Disabilities in Malawi, Stella Nkhani, said this prompted the Panopa project to develop a position paper so that the gaps identified in the Act and the recommendations can be taken up by multiple stakeholders once the paper is finalized. We actually drew out some points that we have developed a position paper. This position paper will be sent to government. There are some specific recommendations to government and also to other stakeholders. One of them, the most important one, is to allow government and other stakeholders to employ at least 5% of persons with disabilities, and they will be able to have some incentives. So our position paper actually talks about all those challenges to say, let's work together as government and as NGOs and as Makoda, because Makoda has been mandated with so many recommendations to regulate OPDs and also to put accountable to all those who are infringing whatever the 2024 Disability Act has. A member of the Network for Girls and Women, Hajira Ali, said women and girls with disabilities face compounded challenges due to the intersection of gender and disability. She expressed hope that stakeholders would act on the position paper's recommendations. Being a woman with a disability is a double disadvantage, because even for persons with a disability have their own challenges as persons with disabilities. So being a woman is like a double challenge. So with this workshop has given us an opportunity to share some of the experiences that we encounter, but also some of the challenges. And at the end of the day, we expect that we'll have some solutions which will be adopted as to some of the challenges that persons or women with disabilities face. Among other priorities, the position paper calls for equal access to opportunities, decent employment, public infrastructure designed to universal accessibility standards, prohibition of cruel and degrading treatment, improved access to justice, and increased public awareness of the rights and lived realities of persons with disabilities. Funded by the Foreign Commonwealth and Development Office, FCDO, under the What Works to Prevent Violence Against Women and Girls program, the PKN project seeks to reduce the prevalence of intimate partner violence against women and girls, including sexual, physical, economic, and psychological violence. Trinity Kapantengo, MBC News, Doha. Nico Group has donated 86-seater desks and chairs worth 97 million kwacha to the University of Malawi UNIMA in Zomba to enhance the learning environment for students. Nico Group's head of marketing and customer experience, Taonerani, said the gesture reinforces the company's commitment to empowering education and contributing to sustainable development. UNIMA's registrar, Martin Matululu, commended Nico Group for the donation, saying it will significantly improve learning conditions. I think it's very clear that the challenges that are facing this country at the moment require a certain level of thinking, a certain level of understanding of the global context, and a level of innovation to come up with solutions that are going to help us to get somewhere. To get there, education is the only way. We have to equip these young people with the knowledge and the information, but also the skills to be able to share the knowledge and the information that they gain. We can't do that if these young people are not
studying in a conducive environment. We needed to do something about the infrastructure. Education is not just providing the academic content in the classroom, but also a conducive learning environment. So that's what inspired us to make the donation of the tables and desks to the value of 97 million kwacha. We felt that was a worthy investment. In fact, when you think of the return on investment in this country, it's going to be a group of young people who are well trained, who are innovative, who understand the challenges facing this country, and who are most importantly going to come up with their solutions for the future. So the NICO group is about enabling. We want to enable these young people. We want to empower the young people by making sure that they can study without worrying about where am I sitting and how do I concentrate. And now in sports, the Malawi men's national netball team, the Kings, throw off their 2025 Africa Netball Cup campaign in Lilongwe. The team is currently playing Eswatini in their opener at Griffin Saenda Sports Complex in day 2 of the tournament. Now, joining me on the line is our reporter, Foster Maulidi, who is at the Griffin Saenda Sports Complex in Lilongwe. Hello. Yes, good afternoon. Good afternoon, how are you? I'm good, I'm okay. What's the update on the match between Eswatini and Malawi? Yes, indeed. The Kings are currently in action because Eswatini. The first quarter just ended with Malawi leading by 12 baskets to 19. As we speak, we are now in the second quarter at Malawi, still leading by 22 baskets to 17. The atmosphere is very appetizing. People cheering the Kings. There was some doubt that maybe people will not turn up to support the team because due to some stereotypes. But the momentum currently is very impressive. People have turned up to support the team. So it's promising for Malawi, the Kings. This is their first time to participate in the continental trophy. So their first match, just as the 14th, promising one, currently leading by 22 to 17 baskets. So Malawi will next play against, this is Kenya, that will be on Friday, their second match for the Group 2, because they are in this group alongside Eswatini, Namibia, and Kenya. So if they win in this group, they will go to the semi-final, which will be played on a Saturday. And of course, if they win on Saturday in the semis, that means they will qualify for the final. That will be on Sunday. All right, thank you so much for the update. We are rooting for our team and hoping that maybe we'll scoop this one. The future looks bright. Thank you so much. Thank you. So that is Foster Maulidi, our sports analyst here at NBC. He is at the Griffin Saenda covering the the netball championship in Lilongwe. And well, that item also concludes this edition of NBC News. But before we leave, a reminder of the top stories. Malawi joins the global community in commemorating the International Anti-Corruption Day. The Malawi-Mozambique Power Interconnection Project is expected to be complete early next year, and Malawi's rising demand for fruits signals a potential lucrative fruit industry. For these and other stories, visit our digital platforms by scanning the QR code at the top right corner of your TV screen. You have been with me, Evelys Jingambe. Thanks for watching and good afternoon. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed, how to fix it. This city has been just a cookbook. It's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding. But if you ask them know me. I know they blow trees, only know me.
pamodzi ndi dziko lonse lapansi linakhazikitsa mapaderadera masiku 16 okumbukira ntchito yolimbana ndi nkhanza zimene amayi komanso atsungwana amakumana nazo. Ndipo kunonso ku MBC tachitenga chamwayi kuti tikambirani komanso tione kuti kodi ntchito imeneyi ikuyenda bwanji makamaka ngati nyumba yofalitsa nkhani. Ndiye lero tili ndi mkulu ona maprogram kuno ku MBC Kate Kujaliwa amene tijeze nawo komanso atisanthulire mmene ngati MBC ikupangira pa ntchito yolimbana ndi nkhanza zimene amayi amakumana nazo. Kumbukirani kuti chaka chino tikuyang'ana makamaka nkhanza zimene zikuchitika m'masamba a mchezo kapena pogwiritsa ntchito makina amakono a internet. Kodi tikuchita bwanji komanso ngati MBC tatenga gawo lanji polimbana nawo ndi nkhanza zimenezi. Tikuyambireni program yathu. Zikomo kwambiri. Nde tikuyang'ana kuti kodi masamba a mchezo kapena kuti kugwiritsa ntchito makina amakono pa nkhani zosiyanasiyana akulimbikitsa bwanji nkhanza zimene amayi amakumana nazo komanso asungwana. Ndiye monga nyumba yowulutsa mawu ngati MBC mwina tikutenga gawo lanji pa ntchito yolimbana ndi nkhanza zimene amayi amakumana nazo tikamayang'ana makina amakono pogwiritsa ntchito makina amakono amene. Zikomo kwambiri. Zonadi dziko la Malawi pamene lagwirizana komanso kulumikizana ndi dziko lonse pa masiku 16 amenewa olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza pakati pa amayi komanso atsikana. Ndi mmene mwatsindikira kuti makamaka zimene zimachitika pa masamba a internet. Ife ngati nyumba yowulutsa mawu osangokhala nyumba yowulutsa mawu wamba komanso imene ndi ya boma. Ndi udindo wathu onetsetsa kunena kuti tikufalitsa nkhani kwa Malawi. Ndiye inu mukhoza kukhala mboni kunena kuti kafukufuku amene anachitika mdziko muno ndi anzathu amakra komanso a NSO anaonetsa kuti anthu ambiri amapezeka kwambiri pa mawayilesi kapenanso pa kanema. Pa makina a intaneti tilipo anthu ochepa. Kotero kuti ngati nthambi ya MBC tikafuna kwambiri kuphunzitsa anthu timaphunzitsa kudzera ku mawayilesi athu kapenanso ku mawayilesi athu akanema. Chifukwa ndi kumene anthu ambiri amakhala akumva uthengawo. Ngakhale izizi zili choncho tilinso ifeyo ndi masamba athu a mchezo amene timaulutsapo nkhani zathu kumene timaphunzitsanso anthu kuti kodi anthu angadziwe bwanji kudziteteza ka kunchitidwa nkhanza. Anthu angadziwe bwanji malamulo amene ali mdziko lino kuti akunena chani malamulo pa nkhani yakagwiritsidwe ntchito ka intaneti kapena masamba a mchezo. Chifukwa chachikulu chimakhala chokuti mwina amayi ndi asungwana ngati sakudziwa kuti imene ndikuchitidwa ndi nkhanza ndikovuta kuiletsa. Chifukwa kuletsa nkhanza kumafunika kuti ochitidwa nkhanzayo adziwe kuti chikuchitikirachi ndi nkhanza komanso ochita nkhanza adziwe kuti chimene ndikuchitachi ndi nkhanza. Ndiye pamakhala gapu kapena kuti pali kusemphana kapena kusagwirizana pa zinthuzi pamene umapeza kuti anthu sakuzindikira kunena kuti chimene akuchitacho ndi nkhanza. Makamaka pa makina a intaneti masamba a mchezo pamene anthu amatha kutenga nthabwala kuzidutsitsa muyezo mwina pomatchula maonekedwe a munthu kunyoza maonekedwe yake chilengedwe chake ngati munthu amayi kapena ngati mtsikana pamene iwo mwina akuona ngati akuyamikira. Tizichewa timene timatchuka kwambiri kuti komatu koma ndi ndiwotu mwachitsanzo. Zinthu zimene iwo amaona ngati ndi mawu ocheza osadziwa kuti ndikuwonjezera mchitidwe wa nkhanza. Ngati MBC timakhala ndi maprogram osiyanasiyana amene timaulutsa pa wireless komanso pa kanema wathu kuphunzitsa anthu kuti azindikire kuopsa kwa nkhanza komanso kuti nkhanzazi ndi ziti. Nde mmene minister amakhazikitsa masiku amenewa ntchito imene ichitike masiku 16 amenewa anaululapo manambala amene chiwerengero chikukwerera makamanga pa nkhani zonyoza kapena kunyazitsa amayi ngakhale kutukwana kumene pa masamba a mchezo. Nde ngati MBC imene anthu amayikhulupirira kwambiri tasenza udindo wanje tsopano kuwauza amalawi kuti adzigwiritsa ntchito bwino masamba amene wawa moyenera malingana ndi lamulo. Chifukwa pali lamulo limene linakhazikitsidwa limene mwina anthu sakudziwa limene amalitchula Electronic Transactions and Cyber Security Act. Ndiye ngati MBC ndondomeko zotani kunesa kuti tiwauza ano amalawi kuti ngati akugwiritsa ntchito masamba amene wawa apange responsibly osakhala mophwanya malamulo. Zikomo kwambiri. Monga mmene ndanenera kuti ifeyo ndi udindo wathu onetsetsa kuti tikwazindikiritsa anthu ndikwadziwitsa komanso kwaphunzitsa komanso sitimagwira chinthu
tokha chifukwa ukadaulo mwachitsanzo ngati malamulo amene mukuwatchula ukadaulo ozindikira milozo kapena kuti mapolisi kapena ma guidelines ndi mphamvu kapena udindo umenenso umakhala mdzanja la anthu ena. Ndiye ngati MPC chachikulu chimene tapanga ife ndichionetsetsa kunena kuti tikugwira ntchito kwambiri ndi nthambi zonse za boma, ndipo timadzipereka kuyenda ndi kusakasaka adindo kuti abwere pa kanema wathu, abwere pa wireless yathu kuti alankhule ndi anthu pa nkhani zimene zizi. Komanso tili ndi ma presenters athu aluso kwambiri. Mukamamvera wireless ya MPC ndi pamene mmadziwazo kuti akadi ku Malawi kunoko kuli anthu aluso amene ali ndi kuthekerako kuti akamayika program yawo ija mkati mocheza ndi anthu. Mwina ma program amene primarily lisungaone kuti ndi program ya serious kuti ukamba za nkhanza. Koma mapeza kuti mkati mwa nyimbo muja ayikamo topic ukambirana nkhani ija koma akuyikamba mukuti anthu ayitenge malingana ndi program ija. Ngakhale uona kuti sequence kapena ndondomeko ya nyimbo zimene akusanja ndi akuyika nyimbo zonena kuti anthu adziwe kupewa kwa nkhanza. Because nthawi zina tikamangolankhulana mwina munthu amatha kukhala ndi mtima kuti awanso awo, koma ukapeza kuti chomwe chichokachika mu nyimbo munthu akutani akumva, chomwe chichokachika mu ndakatulo chomwe chija munthu akumva. Ndi udindo waukulu umene ngati MPC tasenza ndionetsetsa kuti mauthenga athu akuyang'ana chindunji mogwirizana ndi malamulo komanso mfundo za boma, kuonetsetsa kuti anthu adziwe kuopsa kochitira nkhanza makamaka pa makina a internet. Ndiye zimenezi ndi zimene ngati MPC tikuchita pakali pano komanso tipitiriza kuchita. Maplani athu ndionena kuti tionetsetsa kuti ndinakambapo nthambi ya Malawi Human Rights Commission kuonetsetsa kuti kodi tikhale nawo pa ubale, azitha kutika mndondomeko zawo, kuti uza nthawi yabwino kunena kuti tili ndi ndondomeko izi, tabwerani tamvani izi, maripoti awa tatengani, zinthu zokuti MPC ithe tsopano kutenga maripoti amene aja ndi kuwasungunula ndi kuwayika mu chilankhulo chonena kuti Malawi amene ali kuchitipa amene ali kunsanja ali kumangochi atha kumva uthenga uja kuti akapita pa makina a internet, akapita pa masamba a internet akagwiritse ntchito mwanzeru. Chimene chavuta kwambiri ndi chonena kuti internet ndiyo vuta mwina kuipanga control kapena kuipanga regulate. Mwina ngati ifeyo a MPC kwathu kukhoza kungokhala kupereka uthenga, koma kuti tidziwe kuti uthengawo watengedwa, uthengawo ukugwiritsidwa ntchito, ndi ofunikiranso anzathu akadaulo amene amapanga zakafukufuku kuti athe kutithandizira kuti kodi Amalawi Panopa kaganizidwe kawo ndikotani tikafika pa masamba a internet. Chifukwa zoona adi Panopa amene tikaona masamba ambiri Facebook, TikTok, uona ndithu kuti anthu kunyozana, kuchitana chipongwe zimakhala zikuchitika. Andi mwina ukamva kuti wina wake wamangidwa, umaonanso kuti anthu pasamba pa internet pomwe pambaso kunyoza kuti kwananso apolisi mwina akunyoza boma kuti nchifukwa chani ammanga nkhani za pa Facebook kapena nkhani za pa internet mpaka nakumangana, kusonyeza kuti pali kusazindikira kwenikweni kwa Malawi kuti kagwiritsidwe ntchito kena ka tsamba la internet kakhoza kupezetsa mavuto. Ndi anthu akwenera kuti aphunzitsidwe kunena kuti kuonongerana mbiri chifukwa choti wewe wangosangalala kutenga chithunzi cha munthu ndi kuchiponya pa makina a internet umenewo ndi mulandu kapena kumuonongera munthu mbiri. Zonsezo ndizofunika kuti azidziwe. Neti tibwere no ku manthu MPC ngati ino nyumba youtsa mawu kapena manthu mwayiyo yokha mwina pa masiku 16 amenewo yakonza zotani. Zikomo kwambiri. Pa masiku 16 amenewa ife ngati MPC maka ku programs takonza ndondomeko zoti tili ndi ma program apadera amene tikhale chindunji tikuyang'ana masiku 16 amenewawa. Imodzi mwa programu ndino imene mukuonerayi, komanso tili ndi ma program ena amene atakhale pa kanema, ma program ena akhala pa wireless, enanso mwina akhala kupangidwa stream pa tsamba lathu la mchezo la Facebook. Cholinga cha ma program amenewa ndikufuna kutenga gawo lathu polimbikitsa anthu kuti adziwe, azindikire, komanso kuti nkhanza zimenezi sikuti tizingoziyang'ana mwa masiku 16 amenewawa, koma kuti chikhale chikhalidwe chathu cholimbana ndi nkhanza, choti tikaona mchitidwe wa nkhanza tiutsutse ndi kuuzindikira kuti ndolakwika. Kwambiri chimene timaona ndichonena kuti anthu amatenga msangulutso kukhala chida choti akhoza kunyozera munthu wina wake, kubisala kunsangulutso. Ndiye ngati MPC pa maprogramu athu tikhala ndithu tikutsindika zimene zizi kunena kuti kodi munthu malire amakhala pati, msangulutso umayambira pati ndipo mathera pati, kodi mnyozo umayambira pati ndipo mathera pati, nanga bodza limayambira pati ndipo limathera pati, ndipo malamulo akuti chani. Ndiye maprogramu amene takonza ifeyo ndi amenewo, ena ayamba kale, ndipo anthu amene amakonda kumvera manthu pa wireless komanso pa kanema ndikukhulupirira kuti akhala akuona.
Mongo kukumbutsani tili mkatikati mwa program yapadera imene tikuyang'anira ntchito yolimbana ndi nkhanza zimene amayi komanso asungwana amakumana nawo. Pa Chingereza amanena kuti 16 days of activism against gender based violence. Ndipo ngati MBC tachitenga kuti nafenso tili ndi udindo ophunzitsa kudziwitsa ngakhalenso kukusangalatsani. Komabe ngati tikukusangalatsani tikukumbutseni kuti ngati tikugwiritsa ntchito masamba a internet kapena makina amakono tikuyenera kuti tigwiritse ntchito ndi udindo olingalira kunena kuti tikapyoleranso muyezo kunja kwake kapena kumbuyo kwake kulilamulo limene ifeyo tikhoza kutika mavuto kuti tikayankhe. Komano tunena kuti pamene tikukumbukira masiku amene wawa tiyeni tilimbikitsenso amayi asungwana ngakhale anyamata kumene komanso azibambo kumene kuti tikhale bwino ndikuloyana bwino komanso ndikugwiritsa ntchito bwino masamba amakono amene kapena makina amakono amene waposa limbikitsa nkhanza zimene amayi komanso asungwana amakumana nazo. Tili mkatikati mwa program imene komanso tikucheza ndi mkulu ona za ma program kuno ku MBC amene ali aketi kuchaliwa eniyo. Takulandiraniso ndi program yathu ndipo tikupitirira kucheza ndi mkulu ona za ma program kuno ku MBC amene ali keti kuchaliwa. Ndiye ngati mzimayi mmodzi amene ali wa udindo kuno ku MBC komanso chithunzithunzi cha amayi komanso asungwana muno Malawi makamaka pa nkhani ya maudindo komanso mwina kugwira ntchito. Mwina ndinene kuti nkhanza zimene zimachitika malo ogwira ntchito zimakhala zimaononga bwanji mwina kaganizidwe komanso mwina kagwidwe ntchito ka anthu amayi kamena asungwana pamalo. Zikomo kwambiri funso lamphamvu komanso lofunikira kwambiri. Ndisanapite mkati molita mbasula ndimafuna ndingotsindikapo kunena kuti tikamakamba gender based violence kapena nkhanza zochitirana chifukwa wina ndo amamuna kapena wamkazi, nthawi zambiri anthu timaganiza kuti ochita nkhanzazo ndi mamuna kapena ndi mzibambo kuchitira mzimayi nkhanza. Koma ndimafuna nditsindike kuti palinso same sex violence imene mzimayi amachitiraso mzimayi nkhanza nzake kapena mzibambo kuchitira mzibambo nzake nkhanza, imene yonse ndi nkhanza. Koma nthawi zambiri timangowunikira pamene mzibambo akuchitira zimayi nkhanza. Pofika nkhanza zimene zimachitika tikakhala m'maofesi ndi nkhanza zosiyanasiyana. Pali nkhanza makamaka imene machitika ya m'malingaliro kapena ya ma emotions imene imabwera chifukwa cha mmene anthu akukulankhulira, anthu mmene akukupangira treat, mmene amakuyang'anira, mmene amakuchepsera. Ndiye umafika point yokuti mwina kodi ne kwenikweni chinalakwika pati, ndinalakwitsa pati. Ndiye pali anthu ena amene sangakulankhule koma umangoona kuti uwapasa moni sakuyankha. Tsiku lina pali anthu 5 abwera apereka moni kwa anthu 4 osatani osakupatsa moni. Ndiye kumadabwa kuti kodi awawa tinasemphana pati. Imene jaso ndi nkhanza imene munthu uja akunchitira wina ndi cholinga chokuti asautsike mu malingaliro mwake. Imeneyo ni nkhanza yoyamba imene imatha kuchitika pa office. Nkhanza yachiwiri ndi yachuma. Pamene tikugwira ntchito m'maofesi pamatha kupezeka danga kapena mwayi onena kuti mwina munthu amatha kupita ku skulu, pena mwina munthu amatha kutumizidwa ukagwira ntchito kwina kumene kuja munthu uja akapita suti amapita ulere amakakhala ndi mwayi opezako kandalama kena kake kamene timati allowance. Ndiye umapeza kuti mwina pa zifukwa zina pamalo paja munthu wina akusalidwa osati chifukwa alibe kuthekera kugwira ntchito koma chifukwa cha kuipa mtima kwa munthu wina kapena chifukwa cha nkhanza za munthu wina imene Johnson ndi nkhanza. Upeza kuti akunyamuka achotsenipo ni mayi kujaliwa asapite. Chifukwa chani ayi basi. Osatha kufotokoza kuti chimene mukunenera kuti munthuyo asagwire ntchito imeneyo ndi chani. Imeneyo ndi nkhanza. Chifukwa munthu aliyense malingana ndi malamulo ali ndi ufulu ogwira ntchito. Ndipo ngati analembedwa ntchito pamalopo ali ndi ufulu oti agwire ntchitoyo mwa ukadaulo wake ndi othandizidwa kupatsidwa zonse zomuyenereza kugwira ntchito. China ndi kummana munthu zomuyenereza kugwira ntchito yake bwino. Imene yonso ndi nkhanza pamalo a ntchito. Ukumuyembekezera munthu kuti achite zinthu koma zomuyenereza kuti achite zinthuzo bwino simukumpatsa. Ne akapanda kukwaniritsa kuchita chinthu chija mukumukalipira kapena mukumupatsa chilango, zimene zija ndi nkhanza. Chifukwa munthu akwenera apatsidwe zoyenerera pa ntchito kuti ntchito yake ija ayikwaniritse ndi kuigwira bwino. Ndiye paliso nkhanza zina zimene zimachitika amati nkhanza zokhudzana ndi kugonana kapena kuti sexual harassment. Iyi ndi nkhanza imene pa chizungu amanena kuti unwanted unwelcome sexual advances. Ndiye kuti sunafune andi munthu yo atachipereka sunachilandire kapena chakukhumudwitsa koma munthu yakupitirizabe. Ndipereke chitsanzo chifukwa anthu ambiri amapezeka kuti sakumvetsesa.
pa office upeza nzibamba kumfusira nzimayi kapena nzimayi akumfusira nzibambo chifani zotheka tisayangane mbali imodzi tisayangane azibambo azimayi okhaya komanso mwina akafunsira ndiye kuti wachita bwino chifukwa wanena za mumtima mwake wina anena kuti sindikufuna nkhani itela pati itela pompo koma pamabwera zinthu ngati tiye tikakugulire lunch, let me take out you for lunch, munthu anena ayi ayizikoma ukapitiliza kupanga that for 4 or 5 times munthu akukuza kuti sindikufuna, that is sexual harassment. Pamene anthu ambiri amaona ngati sexual harassment ndiye kuti mwankakamiza munthu kugona naye, that is rape. Sexual harassment kuntumizira munthu zithuzi zolaula asana kupempheni, sexual harassment. Kutenga chithuzi cholaula kumata pa laptop yanu pamene mukuziwa kuti munthu wina akhoza